Mae'n testyn ni y bore yma I weld yn llyfr yr Actau, penod 17 ac adnod 7. Dyma beth oedd y bobl yn gweiddi yn y cyffro yn Thessalonica. Y mae'r bobl hyn I gyd yn troseddu yn erbyn ordeiniadau Cesar, trwy ddweud fod Brenin arall, sef Iesu. Y mae'r bobl hyn I gyd yn troseddu yn erbyn ordeiniadau Cesar, trwy ddweud fod Brenin arall, sef Iesu. Wel, fel ni wedi dweud yn barod, roedd na coroni ddoi yn Llundain, lle y coronwyd y brenin Charles. Ond ni yma bore yma yn cyhoeddi fel yn adnod ein testyn. Bod na frenin arall, sef y brenin Iesu. A dyna yw ein thema ni y bore yma. Ein thema ni yw Iesu Grist, ein brenin. Roedd ein tadau ysbrydol yn siarad am swyddi Crist fel cyfryngwr. Yr arglwydd Iesu Grist yw y cyfryngwr rhwng Duw a dynion. The mediator, un sydd yn rhwng yw cyfryngwr. Fe yw ein gwiredwr, fe yw ein ceidwad. Ac fel cyfryngwr, mae gan yr arglwydd Iesu Grist swyddi. Ac roedd ein tadau ysbrydol yn siarad am y swyddi triphlyg. Tri phen, tair rhan, tair swydd. Dyma erthygl 16 yn ei grynodeb. Byddai ddim yn darllen ei gyd, ond jyst y dechrau. So, erthygl 16 yn ein cyffes fydd. Teitl, am swyddau y cyfryngwr. The offices of the mediator. Iesu Grist yw'r unig gyfryngwr rhwng Duw a dynion. Y mae yn gyfryngwr y cyfamod newydd, yn iachawdwr, gwaredwr a bugail. Ac y mae yn cyflawni y swyddau hyn fel offeiriad, fel proffwyd, fel offeiriad, fel brenin. Prophet, priest, and king. Dyma swyddi yr arglwydd Iesu Grist fel ein cyfryngwr ni, Gristnogion. Mae'n broffwyd I ni. Mae'n offeiriad I ni. Mae'n brenin I ni. Dyna ni fyfyrio ar hynny. Dyna ni feddwl am hynny. Dyna ni ddarllen am hynny. Bydde fe'n dda I ni I ystyried Iesu Grist fel proffwyd I ni. Beth mae hynny'n golygu? Bydde fe'n dda I ni ystyried Iesu Grist fel offeiriad I ni. Beth mae hynny'n golygu? Os ydych chi'n Gristion y bore yma, mae Iesu Grist yn offeiriad I chi. Ond y bore yma ni'n edrych ar y trydydd. Mae e'n frenin I ni. Mae e'n frenin I ni.
Wel, tri pheth y bore yma, wy am wneud i chi wrth edrych ar y mater. Yn gyntaf, mae'n dangos i chi fod Iesu Grist yn Brenin. Yn ail, wy am yn ei ystyried hynny, beth mae hynny'n golygu. Ac yn drydydd, i ni am gymhwyso hynny, edrych ar beth mae hynny'n golygu yn ymarferol i ni fel credinwyr. Yn gyntaf felly, mae'n ddangos i chi neu brofi i chi fod Iesu Grist yn Brenin. I gwneud hynny, wrth gwrs, trwy edrych ar y Beibl. Ble arall allwn ni cael y dystiolaeth. A mae'n glir pan ni'n troi at y Beibl o Genesis hyd at datgyddiad fod Iesu Grist yn Brenin. Ac yn edrych ar rai o'r adnodau. Mae tystiolaeth yn lluosog, ond gadewch i ni edrych i ddechrau. Gadewch i fynd nôl at Genesis i ddechrau. Yn Genesis, ni'n cael Jacob yn dweud ar ddiwedd ei fywyd hyn am Juda a'i ddisgynyddion. Juda, i chi gofio, un o'i feibion, un o 12 yn dyfer. Genesis 49 ac adnod 10. Dyma beth mae Jacob yn dweud am Juda. Ni fydd y dair mialen yn ymadael â Juda na ffon y deddfwr oddi rhwng ei draed hyd o'n i ddaw i seilo. Iddo ef y bydd i fuddod y bobloedd. O Juda mae Jacob yn proffwydo. Mae yna llinach frenhinol yn mynd i ddod. Mae'n sôn am y dair wialen. Brenin sydd yn dal tair wialen. Ac mae'r brenhiniaeth yma yn mynd i bara. Nes i un ddod. Nes y seil i ddod. Ac felly y byd, fe ddaeth brenhinoedd o lwyth Juda. Dafydd yn ei blith. Ac rydyn ni'n cael ei hanes yn yr Hen Testament. Dyna yw'r hanes yr Hen Testament. Dilyn yr hanes hyn. Dilyn y llinach yma. Mae yna hyd yn oed llyfrau yn yr Hen Testament. Yn hannu wrth feibion. Ac na fe deyrnas yn gadarn. Roedd y bobl yn disgwyl, yn dod nhw yn yr Hen Testament, yn disgwyl beth? Yn disgwyl Mesaia. Beth yw Mesaia? Wel, ystod Mesaia yw rhywun sydd wedi cael ei eneinio golew. Pwy yn cael ei eneinio golew? Wel, Brenin. Brenin sy'n cael ei eneinio golew yn credu, wel, sydd ddim ond yn credu beth yn y seremoni. Ddo, eneiniog. Oedd Samuel yn dod, yn ffeindio Dafydd pan oedd yn grwt. Pam? O'n i eneinio. Ti'n mynd i fod yn Brenin. Rhyw ddydd. Weles i ddim yr holl seremoni ddo, ond nes i'n siŵr bod fi'n gweld rhan yma. Roedd y rhan yn y seremoni lle roedd nhw'n canu. Handel. Zadok the priest. Zadok the priest a Nathan the prophet, mae'n dod o'r Hen Testament, anointed Solomon king. They anointed, fe eneinio nhw Solomon yn Brenin. Crist yw eneiniog yn y Groeg. Mae wedi eneinio i fod yn Brenin. Mae'r proffwydi wedyn yn mynd ymlaen i ddweud bod yna un yn mynd i ddod. Canes bachgen a aned i ni, mab a roddwyd i ni, a bydd y llywodraeth ar ei ysgwydd ef. Ar y bachgen yma, bydd y llywodraeth ar ei ysgwydd ef. Fe bydd yn reoli. A gelwyr ei enwau rhyfeddol, cynghorwr, y diw cadarn, tad tragwyddoldeb, tywysog, tangnefedd, a'r helaethrwydd
a'i lywodraeth, a'i dangnefedd ni bydd diwedd ar orseddfa Dafydd ac ar ei frenhiniaeth ef. Yw threfnu hi ac yw chadarnhau a barn ac a chyfiawnder o'r pryd hwn a hyd byth sel arglwydd y lluoedd a wna hyn. Mae Zecharia yn proffwydio, chi'n cofio, yr Efengelwyr yn dyfynnu hyn. Weled y Brenin yn dod yn eistedd ar ebol asedd. Mae'r salmau yn llawn cyfeiriadau at y Brenin. Weithiau'n cyfeirio at Duw fel y Brenin, ie. Ond weithiau yn sôn am rhywun arall, fel y Brenin yma, yr Eneiniog yma, fe ddarllenes i Salm 2 ar y dechrau. Paham ac erfysga cenhedloedd ac y myfyria bobloedd beth ofer y mae brenhinoedd y ddeia, yn ymosod a'r penaethiad yn ymwybori yn hyd, yn erbyn yr arglwydd, dyna Duw, ac yn erbyn ei Grist ef, ei Eneiniog ef, mae yna frenin arall. Gan ddweud dryllwn ei rwy'n mae hwy, a thaflwn ei refynnau o ddiwrthyn. Wedyn ymlaen yn y salm, mae Duw yn llefaru, minnau, a osodais fy mrenin ar Sion, fy mynydd sanctaidd. Fi'n cofio Salm 110, mae Iesu Grist yn dyfynnu. Mae Testament Newydd yn hoff o dyfynnu y salm hon. Fi'n credu bod fi'n iawn yn dweud yma'r salm sy'n cael ei dyfynnu mwyaf yn y Testament Newydd. Salm 110, dywedodd yr arglwydd wrth fy arglwydd. Eistedd ar fyny heilaw, hyn i osododd delynion yn droed fainc, bydd draed. Gwialend yn erth a enfyn yr arglwydd o adar mewn rhyfel. Nawr, pan ni'n cyrraedd y Testament Newydd, mae rhywfaint o broblem yn codi. Pan mae Iesu Grist yn dod, dyw ddim yn edrych fel brenin. Dyw ddim yn ymddwyn fel brenin chwaith. Nid i'n daro. Ac eto mae'r dystiolaeth yn glir. Mae e'n frenin. Pan aned e, beth ddigwyddodd? Chi'n gwybod y stori. Beth ddaeth doethion. Pa le mae'r un a anwyd. Yn beth? Yn brenin. Yn frenin. Fe anwyd yn brenin. Nid fel Charles. Fe anwyd Charles ddim yn brenin. Do fe? Oedd rhaid i Charles aros 70 faint bynnag o flynyddoedd nes bod e'n cael ei wneud yn brenin. Fe aned Iesu Grist yn brenin. Pan mae'n pregethu? Am beth mae'n pregethu? Iesu Grist. Am beth yn fwy na dim byd arall pregethodd Iesu Grist? Am deyrnas. Am deyrnas. Canes tebyg yw teyrnas, dduw i, ac yn y blaen. Edifarhewch a chredwch yr Efengil. Canes y mae teyrnas nefoedd wedi dod yn agos. Ac ar ddiwedd i oesau, mae e'n sefyll o flaen Pilat. A Pilat yn gofyn iddo fe, a'i brenin o'i ti. A chi'n cofio be wedodd Iesu Grist, yr wyt ti'n dweud. Hynny yw, ti'n dweud y gwir. Ti'n dweud y gwir. Brenin ydw i. A chi'n cofio'r arysgif ar y groes. Ie, mewn gwatwa, ond yna, serch hynny, achos roedd Duw moyna ar y groes, hwn yw Iesu, brenin yr Iddewol. Cynnes gyn i'r nefoedd, dyma eiriau olaf i'w ddisgyblion, roddwyd i mi bob awdurdod yn y nef ac ar y ddaear. Ac
os ych chi'n troi at lyfr y datgyddiad, chi'n darllen hyn amdano ef, Iesu Grist. Datgyddiad 19-16. Yn ysgrifenedig ar ei fantell ac ar ei glin y mae enw, Brenin Brenhinol, ac arglwyddi. Mae Iesu Grist felly, ffrindiau, yn frenin. Gwnewch ni symud ymlaen at yr ail ben. Beth mae hyn yn golygu? Dyma'r fwy bwysig. Pa werth yw hyn i ni? Chi'n bod, dyn ni ddim yn gyfarwydd iawn a cael brenhinoedd. Mae brenin dynnu yn doesau. Ond heb amharch, dy ddim yn golygu llawer i ni. Beth mae'r arglwydd Iesu Grist yn cyflawni yn y swydd fel brenin? Nôl at erthygl 16 am swyddau y cyfryngwr. Grandewch ar hyn. Fel brenin, y mae yn ben uwchlaw pob peth i'r eglwys, yn llywodraethu ar bob peth, ei lleisad, ei pharhad a'i chynnydd, yn casglu ac yn darostwng pechaduriaid, yn ddeiliaid iddo ei hun, yn teyrnasu yn rasol yn ei hyneidiau, ac yn diogelu am ddiffyn a llwyr waredi ei holl brynedigion a'i gwobrwyo ymhen ei taith. Mae hynny'n hyfryd iawn. A dyma gwestiwn ac ateb 99 o'r hyfforddwr gan Thomas Charles. Beth a wna Crist fel brenin? A dyma'r ateb 3, phen. 1. Darostwng pechaduriaid gwrthnysig i fod yn bobl ifydd iddo ef. Yn ail, llywodraethu yng nghalonau ei bobl trwy ras. Yn drydydd, am ddiffyn ei bobl. Do'n ni feddwl am hynny ychydig yn hirach. Beth mae e'n gwneud fel brenin? Yn gyntaf, darostwng. Wy'n hoffi hyn. Diolch bod ein brenin yn darostwng. Nawr, beth yw darostwng? Dyma beth mae'r geiriadur yn dweud. Dwyn neu dynnu lawr, gostwng dan awdurdod, neu reolaeth. Gosod dan iau, goresgyn, gorthrechu, gorchfygu, neu ostegu gwrthryfel. Yn Saesneg, to bring down, to subdue, to subjugate, to conquer. Dyna mae brenhinoedd yn neud yn dyfe, slawer dydd. Ni ffili cymharu nawr gyda'n brenin newydd ni, ond mae rhaid i ni feddwl am flynyddoedd yn ôl, pan oedd gwledydd ac roedd brenhinoedd gyda nhw. Meddyliwch chi am ymerodrwydd Rhufain a brenin fel y Cesar. Bydde cenedl yn codi mewn gwrthryfel, a byddai'r Cesar yn clywed, mae wlad draw fyna wedi dechrau gwrthryfela yn erbyn ti. Reit, beth oedd y Cesar yn neud? Casglu fyddin ac yn mynd draw at y wlad yma, neu'r boblwydd yma oedd yn beiddio gwrthryfela ac ymosod a'i darostwng nhw. Dodi nhw yn eu lle nhw, i concro nhw, i trechu nhw, gostegu y ryfel. Dodi nhw nôl dan i reolaeth Roedden ni, ffrindiau, yn gwrthryfela ar un adeg, yn erbyn Duw, yn erbyn Iesu Grist. Roedden ni yn wrthnysig, yn rebellious ar un adeg, i'w ddeddfa Doedden ni ddim am iddo fe dernasu arno ni. Dim fe oedd yn brenin ni. A do'n ni ddim moyn yn brenin, roedden ni'n ei gysau. Be nath e? Be nath e? Yr un cryf yn darostwng ni. Nid ein lladd ni, fe allai fe wedi wneud hynny, ffrindiau.
Dyna ni gyd yn heiddi, dy fe. Dyna beth fi'n heiddi. Dwi wedi cablu enw e. Dwi ddim wedi ymateb i'w rasysau neu ddoniau tuag adau. Dwi'n heiddi fod y brenin Iesu wedi dod adau. A fy nifau, yn anfon i iffer. Ond nid dyna mae'n gwneud. Mae'n dod a mae'n darostwm ni ac yn gwneud ni fydd. Iddo fe. Diolch. Diolch bod e'n gwneud hynny. Fe safodd y brenin ei hunan. Gorchfygodd hiriogaeth ei ddraig. Ein llywydd galluodd ni ydyw. O caned preswylwyr y ddraig. When Peter was sleeping between two soldiers, an angel came and beat off his chains. So, when thou wast sleeping in the devil's arms, Christ by his Spirit smote thy heart and caused the chains of sin to fall off and made thee a subject of his kingdom. Medd Thomas Watson. Dy bobl a fydd yn dewill ysgar yn nydd dyn erth, medd Psalm 110. Mae'n dynrostwng ni, rydyn ni'n falch bod e wedi'n dynrostwng ni. Chybod, falle, nes lawer dydd, bydd y brenin yn dod ac yn eich dyrostwng chi, ac o'ch chi'n goffod i fyddhau, achos dyma fe, mae'r ceisa nawr yn brenin anna ni, ond yn eich calon chi, roeddech chi dal yn gwrthryfela. Petai chi'n cael cyfle, bysych chi mas ac yn gwrthryfela yn ei erbyn. Mae yna lawer o bobl y bore yma, dyn nhw ddim moyn Charles yn frenin arnyn nhw. Mae nhw'n moyn cael gwared ar y frenhiniaeth. Ond nid ni sydd y Gristnonion. Ein ni'n hapus nawr i addoli ac i wasanaethu'r brenin yma. Dyma'r brenin gorau. Dyn ni ddim moyn mynd nôl. Ni ddim moyn mynd nôl at ein hen feistr. No way. Dyn ni'n hapus i fyddhau. Dyn ni'n newydd llysgar gyda'r brenin yma arno ni. Mae wedi'n darostwng ni. Dyn ni'n ei gariad. Dyn ni ddim moyn brenin arall. Ond beth arall mae e'n gwneud fel brenin? Llywodraethu anghalonau ei bobl trwy ras. Dyma'r prif peth. Mae e'n llywodraethu yn ein calonau ni trwy ras. Dyna beth oedd brenin yn neud. Dyna prif swyddogaeth brenin. Mae gan brenin deyrnas, a fe sydd yn reoli'r deyrnas. Fe sydd yn gosod y deddfau. Eto, dy ddim yn gweithio gyda ni, achos dydy Charles ddim yn frenin fel y cyfryw. Ond blynyddoedd yn ôl, y brenin oedd y sofran. Y brenin oedd yn teyrnasu. Y brenin oedd yn gwneud beth oedd e moyn. Mae Iesu Grist yn reoli yn ein bywydau ni, ffrindiau. Mae e'n reoli amgylchiadau drosto ni. Mae e'n reoli tu fas i ni fel petai. Mae e'n reoli ein amgylchiadau, achos mae'n frenin arno ni. Ond mae e'n reoli tu fewn hefyd. Mae'n llywodraethu yn ein calon ni hefyd trwy ras. Mae'n reoli'n serchiadau ni, mae'n reoli ein ewyllus ni, mae'n reoli ein cydwybod ni hefyd. Mae wedi gosod gorsedd yn ein calon ni. Ac mae'n rhoi i gyfreithiau e. Fel wythnos diwetha, fel gyfreith y Sul. Mae'n rhoi yn ein calon ni. Ac yn ei falch i fyddhau i'w reolau e. Ni'n caru i ddeddfau e. Lle y teyrnasol, bendith fydd. A caeth a naid o'i rwymau'n rhydd, y blin caiff fythol esmwyddhad. A bod i fai wedi dod gyda chi, achos mae'n amddiffyn chi. Mae moyn eich cynnal chi. Mae yn y frwydr gyda'i bobl e. Ei gelynion nhw yw ei gelynion e hefyd. Mae gelynion gyda chi, mae gelynion y fi, ond gelynion Iesu Grist i nhw hefyd. Gwndewch ar adnod hyn o Eseia, canos yr arglwydd yw ein barnwr, yr arglwydd yw ein deddfwr, yr arglwydd yw ein brenin, e fe a'n ceidw. Ti yw fambydd ffynfa gadarn, ti yw brenin, ti
yw'n heart. Mae un peth arall, beth mae'n gwneud fel Brenin, mae'n gwobrwyo. Mae'n gwobrwyo. Eto, dyma beth oedd y Cesar yn neud yna fe. Os oedd yna rhyw gadfridog, oedd wedi bod yn arbennig o arwrol, bydde fe'n cael mynd i Rifain, a bydde fe'n cael ei gwobrwyo. Dawas. Dyma rhywbeth i ti. Fi'n gwobrwyo yr rhai sydd yn deyrngad i fi. Oedd y cyn-frenhines yn gwneud, yn dod i. Yn cymryd bydd Charles yn gwneud yr un peth, hyd yn oed nawr. Yn y dyddiau hyn, os oes rhywun yn y deyrnas yn gwneud rhywbeth o werth, mae'r frenhines fel oedd hi yn anrhydeddu y bobl hynny. Maen nhw'n cael mynd lan i Buckingham Palace. Maen nhw'n cael mynd i barti yn yr ardd. Neu maen nhw'n cael falle rhyw lythrenau arbennig ar ôl i hyn. Maen nhw'n cael ei gwobrwyo am ei gwasanaeth yn y deyrnas. Mae Iesu Grist yn gwobrwyo yn y byd hwn, ond yn bendant yn y byd sydd i ddod i bobl i hi. Mae'n frenin arnyn nhw. Drydydd, nawr te ac yn olaf, gan i gymhwyso hyn i ni. Mae'r athrawiaeth yma fel ddwedodd un yn rhoi cysur a sicrwydd i ni. Wel, mae'r athrawiaeth am Iesu Grist fel proffwyd ac fel offeiriad hefyd, wrth gwrs. Ond mae hyn yn rhoi cysur i ni. Gobeithio bod hyn yn rhoi cysur i chi a bore yma, fel mae i fi. Pwy sy'n reoli'r byd i ddechrau? Pwy sy'n reoli'r byd? Yn ni'n byw mewn byd ofnadw ac yn ni'n byw mewn byd ansicr iawn ar hyn o bryd. Ond ni'n gwybod mae Brenin Iesu sydd yn reoli. Canis rhaid iddo deyrnasu. Hyd o'n i osodau holl elynion dan ei draed. Yr Iesu ni wedi canu, a deyrnasau'n grwn, o godiad hael, hyd fachlyd hwn ei deyrnas, a o fôr i fôr, trafyddo llewyrch, hael a llwr. Ond allan ni fynd ymellach na ni. Ydyn ni'n Gristnogion y bore yma? Achos os i ni, mae gyda ni frenin. Mae gyda chi frenin y bore yma. Meddyliwch am hynny. Myfyriwch ar hynny heddi. Mae gyda chi frenin. Iesu Grist. Ac mae hynny o'r cysur pennaf i chi. Mae ei lywodraeth drosoch chi. Mae'n eich gweld chi. Mae e'n reoli. Chi yw un o'i ddeiliaid un o'i bobl Mae'n reoli yn eich calon chi. Nid pechod sy'n reoli, nid y diafol sydd yn reoli yn eich calon, ond Iesu Grist sydd yn reoli. Fe yw'r brenin. Mae meistr newydd gyda chi, a chi gallu byw felly i gyfiawnder. Ydych chi'n Gristion y bore yma? Bydd yr arglwydd Iesu Grist yn ymladd drosto chi. Chi mewn ryfel ynddi chi? Chi'n gwybod am hyn? Chi mewn ryfel. Bywyd yn anodd. Mae sawl gelyn yn ni, gelynion lawer mil sydd o ddeitydd llwybr cil i ni'n canu. Ni'n goffa brwydro yn erbyn cymaint o bethau. Ynddi ni, cymaint o bethau yn y byd yma, fel Cristnogion. Siom ar ôl siom ar ôl siom. Pethau sydd yn ein hofn i ni, y dyfodol yn ein hofn i ni. Ni'n goffa brwydro yn erbyn y pethau hyn. Amgylchiadau anodd. Amgylchiadau ni ddim yn deall. Ni'n goffa brwydro yn erbyn hyn. Pechod yn ein calon ni. Temptasiynau. Pecellau tanllid y fall. Ni'n goffa brwydro yn erbyn y pethau hyn. Dyn ni ddim ar ben ein hun. Mae dyn ni frenin.
ar ein bwys ni. Cleddyf yn ei law yn barod. Yn rhan o'i swydd, brawd cadarn yn y frwydr. Fe geidwy frodyr gwan. Yn dirion dan ei adain, fe ddaw ar llesg i'r lan. Dyw e ddim yn mynd i golli. Dyw e ddim yn mynd i fethu. Dyw'r gelynion ddim yn mynd i ennill. Mae e'n mynd i wneud yn siŵr o hynny. Dyn nhw ddim yn mynd i goncro. Mae e'n mynd i goncro. Capten mawr ein iechydwriaeth, welaf yn y frwydr hon. Holl elynion a'i ddyweddu gorfod plygu ger a'i fron. Mae Brenin yn y blaen, rhywninnau oll yn hun, i saif na dŵr na thân o flaen ein harfog li. Iawn, iawn, dan ganu'r lan, cael weld ein conquest yn y man. Dyw ddim yn mynd i golli, dyw ddim yn mynd i yn gadael ni o gwbl. Wel, fe wnaid weithiau, cod y ben. Mae'n ffordd yn rydd i'r nefoedd wen. Mae'n holl elynion, ni yn awr, mewn cadwyn gan y brenin mawr. Yn ni cael cysur o hynny, dyn ni. Mae eisiau ffydd, ond dyn ni'n gallu dal mlaen at hynny. Ac os ych chi'n Gristion y bore yma, fe fydd yn eich gwrwyo chi. Dyna anolgaeth i ni, dyna incentive i ni. Mae e'n mynd i gwobrwyo ni. Rhyw ddydd. Bellach, medd Paul, a mae torch cyfiawnder ar gadw i mi, a bydd yr arglwydd y barnwr cyfiawn yn ei chyflwyno i mi ar y dydd hwnnw, ac nid i mi yn unig, ond i bawb fydd wedi rhoi ei serch ar ei ymddangosiad ef. Nawr un peth cyn cwpl o ffrindiau, fydd wedi ben, ond mi eisiau fi ddweud un peth, gyda tinc negyddol, mae arna i ofon cyn cwpla'r bregydd. Falle bod rhywun yn gwrando eich chi'n gweld, a does dim cysur o gwbl yn y geiriau yma. Dim cysur o gwbl. Ac efallai fod hynny, oherwydd dyw'r arglwydd Iesu Grist ddim yn frenin i chi fôr yma. Byddoedd denwch y mab, mae'r salm yn dweud yn dweud, kiss the son. Welswch chi ran y ddoi yn y seremoni. Lle roedd William, i fab wrth gwrs, yn mynd lan at ei dad ac yn ei gysanu e. Nid yn ei gysanu e fel tad, ond yn ei gysanu e fel y brenin newydd. A'r symboliaeth yn y fe, wy'n deyrgar i ti yw'n brenin i. A dyna sydd rhaid i ni wneud med y Beibl, cyn bod yn rhy hwyr, cyn bod llif Duw yn dod arno ni, bod ni'n cysanu y mab, bod ni'n mynd at Iesu Grist ac yn ildio ein hunain iddo fe, bod ni fel petai'n plygu wrth i draed ac yn dweud, arglwydd Iesu Grist, fi'n rhoi popeth i ti. Fi eisiau bod yn dy fyddin di. Fi eisiau bod yn dy deyrnas di. Cymer popeth. Cymer Iesu fi fel rydw. Beth ni allaf fod yn well. Wel boed iddo fe deyrnasu yn ein calonau ni, bob un ohono ni.